Ada pengalaman yang dilakukan oleh seorang pendakwah yang memilih jalan dakwah di perbatasan antara Israel dan Yordania. Pada saat itu, laowi maddakwah okko Yordania, daerah perbatasan, melo tama sibawa negarana Israel. Untuk saat ini Israel melakukan gencatan senjata dengan Palestina. Entah setelah berakhir apakah melanjutkan agresinya atau tidak. Ya. Pada saat itu narapi wettu sempajang subuh, ya. Napogau'ni sempajang subuh dengan jamaah setempat. Namun yang mengherankan beliau, ketika selesai salat, sementara massikkiri-sikkiri'i, tappa engka tentarana Israel celleng ko masigi'e. Naitai anggota jamaah. Maka seketika itu pula ulama ini mendekati. Nakkutanangngi makkeda, "Aga kira-kira tujuatta celleng mitawi lalenna masigi'e?" Aga nappai baliang iyaro tentarana Israel, makkeda, "Melo'ka mitawi mega-moga sellengnge mabbere jama subuh." Ya. Mega-moga to mateppe lao massempajang subuh. Nasaba witai cedde'mi bawa jumlahnya, maka perasaan saya lega, kata tentara Israel ini. Perasaan saya lega oleh karena depa namatedde sellengnge makkokko. Seandainya naseng onna wettukku celleng mitai maka roa, pada-pada roana narekko massempajang Juma'e, tentu saya merasa sangat ketakutan, langsung ka lisu podangngi sibawakku, makkeda matedde'ni umma sellengnge makkokko. Ternyata, ya, tentara Israel selama ini memandang kekuatan Islam itu dari jumlah orang yang datang salat subuh. Ya. Dan ini sungguh sangat benar. Bagaimana salah seorang pejuang muslim bernama Muhammad Al-Fatih ketika akan melakukan penyerangan, melakukan pembebasan Al-Quds itu, dia memberikan nasihat kepada pasukannya. Makkeda matu pada oto manekki massempajang subuh. Ya. Pada motoki massempajang subuh. Ketika semua pasukan bangun untuk salat subuh, apalagi salat tahajud, itu adalah jalan-jalan kemenangan. Maka ternyata betul apa yang dilakukan, massempajang subuh maneng anggotana sehingga mampu meraih kemenangan. Ya. Seakan-akan juga ini adalah tamparan bagi kita umat Islam. Ya, narekko subui dibandingkan dengan salat-salat yang lainnya, kurang-kurangi jamaah ko subuh dibandingkan umpamana mangaribi, isya, loro, yarega assara. Ya. Maega penyebab nawedding jaji de nalao tauwe massempajang subuh. Ya, jadi memang betul adalah panggilan keimanan yang hadir di dalam diri kita. Nah. Maka digambarkan pula selanjutnya, tentara Israel mengatakan, narekko maruani matu passempajang subuhe, narekko naulleni pappada-padaini roana narekko majjumai umma sellengnge, itu adalah gambaran kekuatan Islam sesungguhnya. Weddinni naseng mitau. Ya. Weddinni mitau. Weddinni massobbu. Nacauni. Mudah-mudahan gambaran itu ke depan akan datang. Ya. Tuli maegani tau lao mabbere jama subuh. ya, mengalahkan salat-salat yang lain. Ya, bahkan pappada-pada egana narekko majjumai tauwe ruana, itu sangat luar biasa. Maka kita yang melaksanakannya, wedding metto yeraiwi mopa anggota keluargata, sibolata yang belum diberikan kekuatan untuk mabbere jama subuh, taera-erai, tateddu-teddui. Barangkali masih ada saudara atau tetangga-tetangga kita, semuslim kita, yang belum terpanggil, bisa saja kita mengajak kepada mereka untuk datang salat subuh. Ya, sebelum terlaksana, apalagi lao tongenni, sikennani jancinna Nabitta, "Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi." Nigi-nigi tuli mangerang lao ri decengnge, insya Allah lolongengngi appalang sebanyak orang yang diajak tanpa mengurangi pahalanya dia datang melakukan kebaikan tersebut. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan. Melalui salat subuh, ya, setelah itu banyak aktivitas ibadah selanjutnya yang bisa kita lakukan. Ya, puraki massempajang subuh, mega wedding ripapole. Banyak orang ketika selesai salat subuh, monro-monroi massikkiri-sikkiri. Nabaca-bacai sikkiri-sikkiri'na. Kalau di tempat ini kebiasaan ketika subuh Jumat itu mendengarkan ceramah. Ya, bahkan dilanjutkan lagi nanti ibadah yang lain. Ya. Misalnya salat isyraq, ya, atau salat duha. Jadi egana ro ibadah appalatta lolongeng. Ya. Nasaba sempajang subuh mi bawang ro akkatta poko to lao ri masigi'e, na to monro-monro, ilampe-lamperi sikkiritta, itu sangat luar biasa. Bagi yang tidak berkesempatan karena ada kebutuhan yang lain yang lebih mendesak, ya, dianggap masih serangkaian dengan itu. Ya, menjalankan apa yang disampaikan oleh Allah di dalam surah Al-Jumu'ah, "Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard." Narekko purani pada mupaselennereng kewajiban sempajangnge, silahkan bertebaran di atas bumi. Ya, tatterreni, tassanrani yase'na lino, laoni ri jama-jamatta sesuai apa yang menjadi profesi kita. Ya. Yang punya waktu luang, nasempatkangngi alena massikkiri-sikkiri, nabacai wiri-wiri iya pada engkai nafala. Ya. Banyak doa-doa yang kita bisa baca. Ya. Aga pada tafala. Ya. Napaguruki gurutta An-Nasir Sunnah, Kiai Haji Muhammad Nur, Pesantren Takwa. Ya. Salah satu ulama besar dari Sulawesi yang mendapatkan gelar Nasirus Sunnah. Ya, oleh karena amegangenna haddese nafala. Napaguruki gurutta makkeda, nigi-nigi bacai, ya, purana massempajang subuh, ya. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." 11 kali setelah salat subuh, sebelum tarakkai pole ri tudangenna. Ya. Sebelum terangkat, ya, artinya monro tudang, defa natarakka yaro pole ri tudangenna nabaca iye wekka 10, maka fadilah yang diberikan kepadanya lam yatafakkar abada, maka sungguh tidak akan terkena kefakiran selama-lamanya. Pura dena nakennawi akasiasingeng mannennungeng. Itu luar biasa. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." 11 kali setelah salat subuh, sebelum terangkat dari tempat duduknya, itu diberikan fadilah yang sangat luar biasa. Ya, de nakennaki akasiasingeng. Ya. Kemudian, banyak lagi yang lain yang bisa kita lakukan, zikir-zikir atau bacaan-bacaan yang bisa dibaca. Ya. Ada orang yang berniat disegerakan untuk menunaikan rukun Islam yang kelima. Dan kita yakin makkeda pada melo maneng itu tauwe untuk pasilennerengngi ibadah haji. Ya, meskipun sudah berangkat berkali-kali, tetapi selalu ada kemauan untuk datang kembali. Nafagguru siki gurutta, ya, melalui gurutta Kiai Haji Syukron Ma'mun. Ya, selanjutnya pole ri anaknya Ustaz Abdurrahman, makkedai, nigi-nigi tau maamalkangngi, ya, setelah salat subuh juga, nalai sebagai sikri-sikri, dia baca sebanyak 11 kali, wekka 11. Aga yaro? Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Dia baca 11 kali setelah salat subuh. Dia jadikan sebagai wirid. Artina, bacaan mattentu, rutin dilakukan. Purana massempajang subuh tuli engka iyaro mattama ri lalenna daftar sikkiri'na atau wiri'na. Insya Allah, ya, memudahkan atau dipercepat jalannya oleh Allah untuk menunaikan, ya, ibadah haji atau menyempurnakan rukun Islam yang kelima. Ya, ya, nah. Dan mudah karena semuanya berasal dari ayat-ayat Al-Quran. Pole ri ayat-ayatna Quran. Kemudian selanjutnya, sementara Pangulutta Aisyah melalui hadis riwayat Bukhari, ketika itu ada orang yang sangat luar biasa kedekatannya dengan Rasulullah. Ya, maka Nabi meminta kepada istrinya Aisyah, "Tidak apa-apa engkau meminta redaksi doa dari orang ini. Illoko naseng parello doangeng pole iye tauwe, karena dia dekat denganku, ya, kemudian ibadahnya bagus. Makanjai ibadahnya, naseng dena marigaga milloko parello doangeng okko tauwe." Ya. Maka Aisyah meminta doa dari orang tersebut. Apa doa yang diajarkan? Makkedai, "Allahumma inni a'udzubika minal bukhli, wa a'udzubika minal jubni, wa a'udzubika min an nuradda ila arzalil umuri, wa a'udzubika min fitnatid dunya, wa a'udzubika min azabil qabr." Ya. Lima farillau, lima kalimat perlindungan yang diminta. Ya, bisa juga dibaca setelah kita melaksanakan salat subuh, juga dijadikan sebagai witir. Kemudian ada guru kita yang mengajarkan, bisa juga dibaca ketika tapalamperi sujud terakhirta. Ya. Tetapi tentu dibaca di dalam hati. Palampe-lamperi naseng sujud terakhirta tabaca yaro. Ataukah tidak sempat di situ, bisa juga setelah berakhir tahiyat kita sebelum salam. Tabaca yaro. Allahumma inni a'udzubika minal bukhli, wa a'udzubika minal jubni, wa a'udzubika min an nuradda ila arzalil umuri, wa a'udzubika min fitnatid dunya, wa a'udzubika min azabil qabr. Eh, Puang, millo allinrukki pole ri tellae sifa asekkekeng. Itu yang pertama. Kemudian, kami berlindung kepadamu dari sifat pengecut. Kemudian yang ketiga, eh Puang, millo allinrukki pole ri umuru sia-sia, yaitu pikung. Kemudian kami berlindung kepadamu dari cobaan-cobaan dunia. Dan kami berlindung yang kelima dari yang namanya azab kubur. Ya. Lima illau kalimat perlindungan ri Puang Allahu Ta'ala. Karena kelima-limanya ini, ya, mempunyai bahaya yang sesungguhnya. Justru menarik kenapa sifat kikir yang ditempatkan sebagai awal kalimat perlindungan. Nasaba talliwe jana ye sifat ritellae kikir, masekke, iyarega makeddi. Ya. Sangat buruk ketika ini hadir di dalam hati seseorang yang menamakan dirinya sebagai umat Islam, iyarega to mateppe. Maladde akkasolanna. Bisa jadi orang yang memiliki sifat ini menganggap dirinya makkeda, sugiki, tuli tattamba waramparangnge narekko to mareke, tetapi justru sebaliknya yang bisa terjadi. Ya, wedding jaji mega waramparanna tapi talliwe'i sekke'na, pada akhirnya de' nanikmati. Ya, de' nanikmati. Tuli napakemi sebagai biaya pengobatan. Tuli nongkosokimi alena untuk mabbura. Ya, mega waramparanna, tetapi makkeda dottoro'e, mega tu de' wedding manre. Ya, nasaba tuli nassekkeke waramparanna. Nah, pada akhirnya diwerengi lasa-lasa, maddibola mega rupanna, akhirnya yaro waramparanna tuli messu bawami untuk mangongkoso. Ya. Tetapi ketika sebaliknya ada orang yang kita saksikan suka memberi, tuli messu, ya, suka bersedekah, justru yang kembali kepadanya mabessawi tuli tattambai, bahkan semakin diberkahi hartanya oleh Allah. Tuli dipabbarakkai. Ya, pengamatan kita taitamu, orang yang suka minimal umpamanya suka bersedekah subuh itu luar biasa. Tuli makanja-kanja watakkalena, tuli madising-disingi. Ya, kemudian tuli masagena, tuli ceria tappana, dan seterusnya. Ya. Tetapi narekko masekkei wa engka manenni wedding maddibola. Ya, nomo cawana marejjitto. Ya, marejjitto. Ita sitappana wae, tuli mammussa. Pada narekko nakatulungi inreng tappana. Padahal mega mo ri sesena. Ya, banyak yang bisa, tapi nasaba mareka. Makkedai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Qurangnge, "Wa amma man bakhila wastaghna." Dan orang-orang yang bakhil dan menganggap hartanya itu bisa mencukupkannya, nanggai makkeda iyaro waramparanna napassugi, wa kazzaba bil husna, nennia de natepperi, menyangkal, ya, nassakkarengngi ritellae pamale. Ya, mungkin saja karena tidak yakin dengan balasan Allah. Nanggai makkeda narekko ipessui kurang, padahal tu sesungguhnya tattambai. Dia tidak percaya dengan yang namanya pahala. De namateppu makkeda narekko ripessui waramparangnge pamale tu patu apolengenna ganjarang pahala. Tidak mengerti dengan itu, tidak percaya dengan itu. Fasanuyassiruhu lil usra. Semua jalannya, sininna napogau'i, semuanya dipersulit oleh Allah. Ya. Dipersukar semua urusannya. Ya. Marejjing-rejjingngi narekko engka najama, siladde'i berhasil, nasaba de metto nateppe ritellai pamale. Ya. Maka ja narekko masekke'ki. Dan itu peluangnya kepada kita sangat, ya, besar. Artinya engka maneng tu peluatta nakenna iye sipa'e. Ya. Anak-anak, tomatoa, oroane, makkunrai, Engka maneng paluatta nakenna iyaro. Ya, bahkan di dalam rumah tangga kita pun, ya, bisa jadi, ya, beda karakter antara suami dengan istri. Ya. Maderri de nasituru iyaro. Ya. Bisa jadi ada keluarga umpamanya lakkenna mabessa tapi benena marekke-rekke. Ya, ada juga umpamanya sebaliknya, ya, benena mabessa, lakkenna tosi maka sekke. Ya, ko makkiro de nasituru, seddimi bawang ka marejjing. Ya, meloi massumbang bene, tapi ka lakkenna marekka, aja. Tennapa bangsata idi, ya, itu. Ataukah lakkaiye melo massumbang, tapi napodassi benena iyaro manennae masekke'e? Ai. De sikesi najadi. Ya, sakke rupa napo benena, akhirnya de najaji massumbang. Ya. Ada juga, ya, ipasipulungai ko Puang Allahu Ta'ala, siruntu'i. Lakke talliwa keddinna, bene talliwa sekke'na. Ya, ai, ko makkoni de nagaga. Tidak ada yang bisa diharapkan. Ya, engka mato napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri lalenna decengnge, suami mabessa, bene mabessa. Inilah yang senantiasa kita inginkan. Namun makkedai gurutta, ya, engka-engka motu cedde narekko bene mabessa dibandingkangi lakkei mabessa. Ya. Napasengi gurutta anak santrie narekko loi lao maccarama, makkeda gurutta, narekko laoko mbo ri seddi kampong, na engka muruntu matu punna bola, kebetulangngi mabessa benena, ya, makeddi lakkenna, onro mokko, insya Allah manre mokko tu. Iya, aro. Tapi narekko laoko maccarama ri seddi kampong, na engka punna bola muruntu, lakkenna mabessa, benena makeddi, aja monro akkai ko pormu medde, mate kalaparakko matu. Agaro kira-kira alasanna gurutta? Oh, ternyata iyatu goncinna dapurengnge makkunraie makkatenningngi. Ya, makkunrai makkatenningngi. Bettuanna narekko mabessamu makkunraie, insya Allah manre motu to polena. Ya, manre motu to polena. Ya, tapi nomoni maga bessana lakkaie, tapi ko benena tahang manengngi, ai, degaga. Mate kelaparangngi tamue. Ya, jadi engka-engkamu cedde narekko bene mabessa dibandingkangi lakkei mabessa. Dan tentu kita mengharapkan semua tuan rumah mabessa dua-dua. Nah, itu. Jadi magaro ganja narekko tuli mabessaki, de tamasekke. Ya, insya Allah. Engka bola yenreki, loki mattama. 2 janni tudang, nomo kacalobba de tu gammessu. Ya. De buka yenre tuli curita mi bawa curita matteru, de gaga. Magi punna bola de gaga kasi napessue. Nomoni wai pute de topa gammessu. Ya. Pada laona suasanana kuburangnge ilaui massiara. Narekko engka punna bola, ilaui isiarai ko bolana, mancajiki sebagai tamu, sijanni 2 janni tudang na de gaga napessu mana, maka itu seperti kita bersiarah di kuburan. Ko tollo massiara ko kuburu'e, ya. Nomo lettu 5 jakki ketu monro, de gaga wae pellang messu. De gaga. Ya. Makko maturo narekko engka bola, tanggai makkeda kuburan tasiarai. Talliwe sekke'na punna bola. Tuli mattajenni, mattajenni, de gaga. Ya, yasengngi massanggara koro laleng, pa engka yangkalinga serre, ternyata mappalari waimi pale. Ya, talliwe sekke'na. Nah, jadi jangan seperti itu. Nah, Kemudian balasan yang diberikan kepada mereka yang kikir ini, ya, hartanya itu nanti akan dikalungkan di lehernya. Ya. Faggenungengngi talliwe sekke, isuro bawa, silahkan jalan. Ya. Narekko mega waramparanna nai pakkalureng maneng ko ellonna naturi-turi jokka, tentu ya, sangat sukar, dipersulit mettoi lalenna ko Puang Allahu Ta'ala. Inilah yang pertama, mudah-mudahan kita dihindarkan dari yang namanya sifat kikir. Kemudian selanjutnya, kita memohon kepada Allah dihindarkan dari sifat pengecut. Ya. Selalu merasakan takut, takut melaksanakan yang namanya kebaikan. Tuli coddo. Ya, tuli coddo. De nulle pogau deceng. Ya. Tuli maccita-cita, de gaga nulle lettu iyaro aga nacettitakang pole ri decengnge. Tuli suro. Ya, weddinni lo massempajang subuh. Ya, natundasi, akhirnya de najaji. Weddinni napessu waramparanna, tuli natunda, natunda, dan seterusnya, pada akhirnya tidak jadi. Merasa diri, ya, takut melakukan yang namanya kebaikan. Jadi maladde tu akkasolanna narekko hadir di dalam diri kita sifat yang seperti ini, sifat pengecut. Yang ketiga, kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan dihindarkan dari umur yang sia-sia, tidak ada gunanya. Iyanaritu sia-sia dalam pengertian, ifalisu faimeng pada laona anana'e. Bahasa kita makkedaki maulu. Ya, dega umuru, degaga guna-gunana iyaro naseng to panrita. Nasaba narekko maulu ni tauwe, tuli mappasiliweng-liweng. Ya. Dena maksimal iyaro nabu. Bahkan, ya, nacau sifa'na anak-anak. Ya. Narekko anak-anak, makkeda memekki, akkeda anak-anak mememmo. Na yamparang na mekko puasni idi to makkamparengngi. Narekko to matua yampareng, na de nafajai, tentu to makkamparengngi merasa jengke. Merasa kede, ini engkalinga. Nasaba mulu berarti nacome metto anak-anak. Ya. Na iyatu to mulu e, ya. Naseng gurutta ada dua yang senantiasa dilakukan. Ya. Dua. Nah, di sinilah nanti diuji anak-anaknya. Ya. Mampukah berbakti ketika orang tuanya narapi ritellai amaulukeng? Nah, amaulukeng itu tidak dalam jangka waktu yang lama. Matanre ni ko sitaung. Nulle muga umpamana iyaro anak-anak ero dalam jangka waktu tersebut berbakti kepada orang tuanya. Aga iyaro? Biasanya orang yang pikun itu, ya, selalu, ya, ingin makan. Tuli melo manre. Ya, mega anre-anre nakkutanang. Bahkan nadari idi anak ina penre emositta. Engka to pole ko bolata, ya, napodangngi to pole makkeda lemmua nyawana anak-anak e ko bola. De nengka napanreka, padahal depa namarakko limanna pura makkonyo. Selalu ingin makan. Ya. Ellingangi aga nacinnai. Podangngi anana makkeda, "Macinnaka sedding manre rambutan." Woi kasi, agala-gala anakna lo sappareng. Ya, silalona lettu anakna, ya, lessi nakkutanang. Ya, lessi nakkutanang. Iyaro pabbalu rambutangnge sideppe kaba pabbalu lesse. Padahal rambutan miro ninna. Ya. Depa nasiaga nanre, lessi nakkutana. Matanre tellu batu nanre, cinna sikasa di manre na sokko. Losi kasi ananna sappareng. Tuli anre mi bawa, anre mi batu nakkutana. Jadi peluang anak untuk durhaka itu sangat besar. Narekko emosi anakna, iturusi manenni naseng elona, depa nasiaga nanre, lessini lao, dan seterusnya, madosani anak-anak. Yang kedua, biasanya orang yang pikun itu selalu bertanya berulang-ulang. Tuli iyatuttu moro pakkutanana, pakkutanana makkuling-kuling. Berulang-ulang, bahkan sampai puluhan kali. Tette sagani, Nak? De' namitta akkutana, tette sagani. Tuli iyatuttu moro pakkutanana, pakkutanana. Ya. Narekko idi itanai, anakna wedding jaji emosi, maneng kambo'ku tuli makkutana jang, makkutana jang tuttu. Silalona pura ipona, kenapa tette asar ta? Naujiki Puang Allahu Ta'ala. Mari mengingat ketika dulu masih kita anak-anak belum mengetahui apa-apa. De' nengka tu nabosang tomatoatta narekko makkuliki makkutana. Apa ini, Bapak? Bahkan sampai puluhan kali kita bertanya kepada orang tua, de' nengka nabosang iyaro tomatoatta, bahkan senantiasa menyambut gembira pertanyaan kita. Tapi magi wettunna tomatoatta pikung maulu, nappi wekka tellu, wekka lima makkutana, emosini. Itu adalah ujian dari Allah. Sabbarakki, naujiki Puang Allahu Ta'ala. Maka jelas makkedani Puang Allahu Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Nigi-nigi dilamperi umuru'na, dikurangi ancajengenna. Bettuanna, organ-organ panca indranya itu semakin berkurang. Mata tidak setajam dulu, pendengaran de'na napada biasa. Nala taccedde-cedde Puang Allahu Ta'ala. Itu di umur yang sudah tua atau pikung. Maka dimintalah, "Eh Puang, aja tapakennaki umur sia-sia, de'gaga guna-gunana." Kemudian yang keempat, kita meminta kepada Allah dari segala bentuk cobaan-cobaan dunia, fitnah-fitnah dunia, mega rupanna. Ya. Yang paling mendasar dalam Al-Quran, "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya." Ya, itu belo-belona lino, tetapi sesungguhnya itu adalah ujian bagi kita. Waramparang, wal banun, nennia wija-wija. Ya, itu sebagai hiasan, tetapi kalau diperhatikan secara detail, itu adalah sesungguhnya fitnah bagi manusia. Ya. Ko de' naulle tauwe makanja iyaro pengelolaanna, apalagi narekko waramparanna tenna ri laleng agamana Puang Allahu Ta'ala napajokka, itu sesungguhnya sudah menjadi fitnah bagina, ujianni ri sesena. Makko matoro narekko engka tappunnangi wija-wija, tetapi iyaro wija-wijatta de' yulle marahkangi ri laleng agamana Puang Allahu Ta'ala, balini tu ri seseta. Ya. Dalam redaksi yang lain sudah semakin jelas, narampeangki Puang Allahu Ta'ala, "Inna min azwajikum wa auladikum fitnah." Ya, majeppu benemu tu mennang, majeppu anak-anakmu tu mennang. Ya. Fitnah ri sesemu, ujian ri sesemu, bahkan bali ri sesemu. Maka kita meminta kepada Allah segala bentuk jenis-jenis pole ri fitnana lino, ujian-ujian dunia kita dihindarkan oleh Allah. Dan terakhir kita meminta kepada Allah, mudah-mudahan kita dijauhkan dari azab kubur. Passessana kuburu'e. Ya. Pangulutta Umar, ketika orang bercerita tentang hari kiamat, de' nateri. Ya. Ketika dibicarakan tentang siksa nanti di hari kiamat, de' nateri. Tetapi narekko maccarita sibawa sahabae, temanya tentang siksa kubur, langsung maddunu-dunu wae matanna. Ya. Sahabat bertanya, "Wahai Umar, apa yang menyebabkan ketika hari kiamat engkau tidak menangis, tetapi ketika siksa kubur engkau menangis?" Aga naseng, "Narekko matu ri esso kiamat, mega mokki sibawa. Engka maneng moi koro tauwe hadere." Ya, semua orang dihadirkan pada saat itu. Tetapi narekko siksa kubur, degaga yewa sibawa, igana kira-kira mulle mewaiki. Ya, alaleta koro pertanggungjawabkangngi. Jadi iyaro naseng paddunu-dunu e matakku nasaba ale-aleta mi koro talliwe pettang, yulle mugaro jawai pertanyaanna malaikat Mungkar dan Nakir. Dan selanjutnya hari-hari ke depan sampai tiba hari kiamat, yulle muga monro matteru-teru koro narekko nasessaki Puang Allahu Ta'ala. Itulah yang menyebabkan saya menangis. Ya, maka dari itu kita meminta kepada Allah, "Eh Puang, tapabelaiki pole passessana kuburu'e." Dengan memperbanyak amalan ketika hidup di dunia, narekko matu to tamana okkoro, insya Allah kita dilapangkan, dijauhkan daripada siksa Allah. Mudah-mudahan lima kalimat perlindungan ini bisa kita jadikan sebagai zikir untuk diri kita. Ya, bisa dibaca ketika sujud terakhir, ataukah sebelum salam, ataukah dijadikan zikir setelah kita melaksanakan salat lima waktu. Insya Allah, napabarakai Puang Allahu Ta'ala apa yang kita minta tersebut. Ripabelaini pole ri segala bentuk sifat kekikirang, pengecut, daripada umur yang tidak berguna, kemudian fitnah dunia, makkumotoro passessana kuburu'e, sehingga engkani napassalama Puang Allahu Ta'ala lino lettu akhirat. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.